Bienvenidos a su cápsula de Famarazzi. Soy Pamela Carranza y te cuento que Lady Gaga nuevamente encontró el amor, pero esta vez no es con un actor. Se trata de un ingeniero. Entérate a continuación. La cantante Lady Gaga estaría saliendo con un ingeniero de sonido llamado Dan Horton. Esto lo informó la revista People. Las pruebas serían unas fotografías donde aparecen besándose. Horton, de 37 años, al parecer trabaja con la estrella de pop. Las imágenes publicadas por People corresponden a un almuerzo que Gaga y Horton compartieron en un restaurante de Studio City, un barrio situado en la parte noreste de Los Ángeles. La presunta relación entre Gaga y el sonidista acabaría con los rumores que la vinculan al actor Bradley Cooper, con quien triunfó en la cinta Star is Born en 2008. Y la vocalista de Jessie & Joy dice que tiene otro amor y ahorita mismo te lo presentamos. La cantante mexicana Joy Huerta reveló que está enamorada no solo de su hija Noah y de su esposa. La vocalista del dúo Jessie & Joy está encantada con Ramón. Llegó a mi vida y la cambió totalmente para bien, para mejor, dijo la artista sobre su mascota, un hermoso gato de ojos verdes. El animalito es tan importante para ella que hasta tiene su propio pasaporte y permisos veterinarios para que la pueda acompañar durante sus largas giras. ¡Vaya qué vida, Ramón! ¿Eres fan de Rammstein? Pues generaron bastante controversia en Rusia por este gesto. Ellos saben perfectamente cómo no pasar desapercibidos. Paul Landers y Richard Crosby, integrantes de la banda alemana Rammstein, hicieron una pausa durante su presentación en el estadio Luzhniki de Moscú, Rusia, para darse un beso en la boca. La banda alemana tuvo este gesto en modo de protesta a una acta que prohíbe cualquier tipo de relaciones entre personas del mismo sexo en dicho país. ¡Te amamos, Rusia! Este fue el mensaje con el que publicaron la controversial fotografía. Esto ha sido todo por hoy en tu cápsula de entretenimiento de la prensa gráfica. Soy Pamela Carranza y te espero aquí mismo en Famarazzi.